abayazi walibonga igama lenkosi. Namhlanje senze i-foundation lakho. I-foundation yomuntu obheka kuThixo. Walibonga igama. Athandana bathu Yesu uthisele uyinto engaziwayo unemivumba kodwa ngenxa yenkonzo owehlalayo ezulwini lakho uthi mawubaxolele mfana abayazi nto walibonga igama. Ustefane ngexesha lokuba bekhathazwa yivangeli bathi ngexesha lokuba bekhathazwa bamkhuluma ngamanye kuthiwa wathi uStefane ungababalelisi walibonga igama. Ngexesha lokumka komntu ovuma uThixo bazalwane wombathi inkohlakalo wombathi inkohlakalo walibonga igama. Namhlanje uYesu esemnqamlezweni baninzi abantu abathe wabakhusela abantwana babesibini ekhupha nedimo kodwa aba bantu ngoku bambethelele emnqamlezweni walibonga igama. Bakuzaliseka awayihlela emhlabeni ngoba bafonelwa ngegazi lakhe siyiqole bizo walibonga igama. Ngokumntu lo wayemkile kuThixo wathi uThixo wanqamula izwi ubazoba yinyama emhlabeni. Walibonga igama. Abangaba esemnqamlezweni Yesu kodwa usangula izwi uThixo. Amen. Walibonga igama. Yolonto ithi incwadi ulizwi lo waye enguye uThixo. Walibonga igama. Namhlanje bazalwane kunomnye nomnye athula ukunyathela alande izinto ezizomfikisa uThixo. Walibonga igama. Alande izinto ezizomfikisa uThixo. Ngoba namhlanje uba uthe wamkela umfo wazumene foundation lokuqala neyokugqibela. Walibonga igama. Janibaliseke uthe ngexesha loba sisanda ukwamkela ilizwi likaThixo uThixo wandifaka kwiyunivesithi. Walibonga igama. Emfaka phakathi kwabazalwa abaneziphithi. Walibonga igama. Andibalindela babe bathathu bengowesine. Walibonga igama. Ndinqome ubuhle bukaYesu esemnqamlezweni. Walibonga igama. Uthi msawuphuma lomthandazo banitsale ngebhaji bathi kutheni le nto wena ushumayela kamandi kodwa thina sibe sinesikweni silonyelisa. Walibonga igama. Yathi ilizwi lam yathi umntu oyonyelisayo neziphithi akanaThixo. Walibonga igama. Wathilisa uvala amehlo phakathi kwezozandla athethe nam uThixo athesimbulisa. Walibonga igama. Athi uThixo bendifuna usebenza ngabantu intwana ngeke iziphithi ezilapha andizukwazi ubasebenzisa ndawusuke ndiliqhile ezibana. Walibonga igama. Yolonto wathi umntu osanda enenkohlakalo neziphithi aqala lahlwe ngoba uThixo uyamsinto njalo. Walibonga igama. Wathi uThixo wahlala uYesu kade kwasekuphelele. Wathi uYesu undike undithume kubo bandivile bandisuka kubo ngaphandle kwabazikhethela itabana. Walibonga igama. Emanuka akho bemhle ufake isambatho somprofita kanti uzikhethele itabana. Ubonakala ngokuhleba siyahleba futhi walibonga igama. Abalalali yakho bayakhala abantu bayakhala ngenxa yakho awunakhona. Walibonga igama. Yolonto ufuna komnye nomnye azikuthe azile ukuze
makusetyenziswe malibongika yambonga uthixo akathanda umboniswa asifumene nenkonzo yomnamleza malibongika yambonga uthixo ithe noba isondela kule nkonzo kwathwa ilizwi lakho ulilizwi lokuqala elithi uba uwaqobele kwabo abayazi abayenzayo malibongika athi noma ukuthi nakandani noba kuza kwenza kodwa izinto ezingenzekiyo kubantu ziyenzeka ngothukile nasuthixo lindlela elithembekile malibongika uthembekile uthixo awumntu eziqoqosa athi noba ngabushela ezoyika ukuze kuzokwazi ukuhlala into zaphezulu malibongika emani uyabona into echitha abantu apha enkonzweni isihlalo malibongika ihlalo zonakalisi zehlalo emani athi umntu ongenathixo athi nowasela lapha enkosi kusawufika isiphithiphithi amane ekhangelwa yeyi ubani onomxelela sisiphithiphithi senziwa yintoni malibongika azule ajikeleze zonke ezinkonzo ngenxa yento wokuba akukho xolo apha entliziyweni enakha ubuthixo malibongika emani sahlangane nomprofiti wasinalela ngelitha elinguthixo wathi usawubuza kuye wathixo ndenzeni malibongika akuqalela uthixo athi yenza malibongika ambulela uthixo akathi umbonise ngoba namhlanje olu xolo ndilunakhaselela kum malibongika ngoba safundiswa ngoxolo akwaba uthixo bengahlale nawo angathi sindodwa kuleli lizwi loxolo ndingalithethi ngomlomo ayibekukwenza ukuze igama likathixo lisukiswe